رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، خاتم النبيين والمرسلين وإمام المتقين. أيها المسلمون الأعزاء، di ddars numéro 19 إن شاء الله سبحانه وتعالى, ad nessiwer x lɛaqida n yimselmen, bal lbeɛḍ n yimselmen, wa ca marra. Lbeɛḍ mazal aqa-t bixir إن شاء الله, walakin lbeɛḍ ugin ad ɛebden Sidi Ṛebbi, ugin ad kkan ɣer lwajib-nsen, ugin ad ggen ṭṭaɛa min zi ten-yumer Sidi Ṛebbi, li'annahu ugin ad ssen ixef-nsen ila d lɛabid. U lɛebd ixeṣṣ-it ad yiri itegg lɛamal n lɛebd. Rebɛa n yiwdan ɣrin, ṣaḥiḥ, teɛtamaden x ijj n lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-t g umezwar. Umi d-yusa g umezwar n Nnabi ɣer waɛraben di ljazira lɛarabiya, yenna-asen: a weddi, qa wenni ɣa yinin لا إله إلا الله محمد رسول الله ad yadef ljennet. Fa nitni di lweqt-nni, ṣaḥiḥ, yus-d ɣar-sen Nnabi, yufa-ten x lḥala-nni, wenni yennan awal-nni yemmut qbel ad tas ccariɛa lislamiyya, yemmut qbel ad tas ccariɛa lislamiyya, إذن فهو ناج إن شاء الله عند الله. Tessiɛed-it lkalima-nni, tṣebben-it, tneḍḍef-as ṣṣaḥifa-nnes, yaṛeggeḥ ɣer Ṛebbi-nnes. Amma men beɛd, aqa din lbarnamej nneḍni-t. Rxuyin-a n yid-a, min zzayes fehmen zi lkalima-ya? Fehmen zzayes bi'annahu d tenni d isem n ddin, wenni d lɛunwan, ggin-as lɛunwan i ddin, ksin lɛunwan waha u cahnan. Yumkin ad yiri wawal-a, ad t-id-yini bnadem ijj umuɛ di lɛumur, niɣ ijj umuɛ di nnhar, niɣ ura 100 imuɛ di nnhar, mra yenna-t. Ma yemmi ma t-yenfeɛ? La, li'annahu maǧǧa yeqqar-it amenni waha mebla wa itegg walu, yetɣima d awal yexwa waha. D awal yexwa. Netta min yeqqar bnadem, yeqqar-as madam necc nniɣ awal-a, idan aqa neffeɣ awanas. Aqa-yi zi nnajin, Sidi Ṛebbi min ɣa yegg zi lɛadab-inu, wa ǧi min di ɣa yegg, wa ǧi min zzayes ɣa yegg tamamen zi marra lmaɛaṣi-inu, a hent-ismun, a hent-yenḍa diha, necc ad ayi-isellek, li'annahu necc ixleq-ayi. Ɣar-i lḥeqq, ttuɛseɣ s lḥeqq abadan. Win ɣa yinin ammu yeɣreḍ kalimat ttawḥid, ṣaḥiḥ, wa nzemmar ad t-nenkar ila d lmeftaḥ n lislam, itadef zzayes bnadem di ddin, walakin wa ǧi nettat weḥd-s i yessenjamen di lweqt-a, li'annahu wa ǧi aqa-neɣ di lbidaya n ddin, Nnabi aqa-t ɛad jar-aneɣ, yallah nebda ɛad. Innama ddin xu 15 qarn zeg wami d-yusa, yusa-d aqa-t ɣar-neɣ yekmel. Nnabi صلى الله عليه وسلم iweṣṣa-yaneɣ, iqqar-aneɣ gget ddin marra, Lqur'an aqa-t da yesɛawed gget ddin marra. Amma wenni ɣa yeṭṭfen aɣraf-a waha, uca ad iqeṣṣer di lwajib, ad yessenqes zi ṭṭaɛa, niɣ ad yarni di lmeɛṣiyya, ɛla ḥsab ad yettkel x wawal-a waha. Inan lweqt-a mra ggin ammu, win ɣa yeggen ammu, necc netta neqqar-as a weddi qa wa teǧǧid x ca, wa ɣak ca, qa awal-nni wa c-itfekki, qa temquddi d amcek am yijjen, wa yeǧǧi qeɛ d amesrem, yenna-y awal-a g ijj n ttarix, yenna-t g ijj n lmerḥala n lɛumur-nnes di temẓi niɣ armi ikemmel, waxxa yenna-t g unegga qeɛ, muḥal ma t-ifekk, li'annahu awal-a ixeṣṣ a t-yini bnadem, a t-yini bnadem ad igg min dayes. Wa ǧi a t-nini waha. Idan lḥadit-a nenna bi'anna Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-t umi d-yusa ɣer lqum-nnes amezwar, yufa-ten ɛebbden ca n ddin, wa ca d wenni, ɛebbden ijj wenneɣni-t, niɣ ɛebbden reṣnam, ɛebbden reṣnam, wa Sidi Ṛebbi wa ɣasen yeǧǧi tamamen medkur ura g ijj n ḥajet, wa t-teggden, wa t-tsedḥin, wa das-ticcen lḥeqq, wa ɣas lḥudud, wa ɣas ccariɛa, wa iṭimeɛ, wa inehhi, wa itceddi, wa ifessi, wa itegg walu. Ina yus-d ɣasen Nnabi, yebda iɛeyyeb-asen ccɣel-a, iɛeyyeb-asen ddin-a, iɛeyyeb-asen kadalika, tettan-asen i reṣnam, i yeẓra, iẓra teggen-ten x lewṣayef n yiwdan, niɣ lewṣayef n lewḥuc, ṭaḥen tettan ɣasen, ay aẓru ma ad safeɣ, ay aẓru ma ad merceɣ, ay aẓru ma ad rebḥeɣ, ma ad xseɣ, ma ad ggen fiɣ, ma ad ggen fiɣ. Nnabi صلى الله عليه وسلم iɛeyyeb-asen ccɣel-a, ixs a ten-id-ifekk zi lɣarqet-a di ggin ammu di ddyan ddin, wa yeǧǧi d ddin, wa ɣasen dayes bu raja, belɛeks, ɣasen dayes ijj n lɛuquba tameqqrant. Tumma aṭas yid-sen xṣan s ddin-a bezzaf, li'annahu yeǧǧi-ten, yerri-ten wa sekkwin, wa xasen itesriḥ ḥedd tamamen. Inna-sen a weddi, aqa necc xseɣ a kenniw-d-fekkeɣ, qa wenni ɣa yinin ijj n wawal waha, ad as-ḍemneɣ ad yenjem. Min yeɛna wawal-a? Ccahada-ya. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wa ya sidi, nnan-as ɣawen. Idan wa d lɛunwan n ddin, walakin di tsaɛet-a, la, di tsaɛet-a d ddin ikmer, umi tuɣa Nnabi ɛad yexs ad ifekk aytma-s-nni. Idan daɛwat ttawḥid, kalimat ttawḥid, لا إله إلا الله محمد رسول الله, tuɣa-tt d lɛunwan n lislam, u men beɛd, mi bdan tadfen yiwdan, ibda ihekwa-d ddin, cway, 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 ddin ihekwa-d x yimselmen, arami d asen-ikemmel Sidi Ṛebbi ddin-nsen, iweffa-yasen ccariɛa-nsen. Fa rextu maǧǧa aqa-t ɣaneɣ ddin ikmer, Ɣaneɣ ccariɛa tekmer. Mamec ɣa negg neccin a negg ij n lɛunwan waha, ci ɣa neqqim a ntegg mbeɛd marra ɣa min nexs? La yuɛqal. Sɣuyyit, ra iryazen ra timɣarin. Ma tsemma ccɣel-a min daneɣ itegg, mara neqqa aqa neccin d imesremen waha, niɣ neqqa لا إله إلا الله محمد رسول الله. U mbeɛd wa ntegg ura d ij n lḥajet zi ttaɛalim n ddin. Sidi Ṛebbi lɛalamin labud ad aneɣ issehwa. Labud a xaneɣ iɣḍeb, labud a xaneɣ isxeḍ, labud ad aneɣ ideǧǧ am neǧǧa rextu d lmuminin, neqqar-as neccin d imesremen d lmuminin, maca deǧǧ d iɛurric ɣaneɣ, d irgin waswaǧi, medlulin ɣa di tmurt-nneɣ waha, lla qa manis ma nekka. Mayemmi? Li'annahu neqqar ij n wawal, wa t-ntegg. Iwa ma ǧa neqqar wa t-ntegg, muṣiba. Imesremen ssnen ila Lqur'an, waǧi min iǧǧan di lmeṣḥaf n Lqur'an marra yehwa-d. Yehwa-d tikti d ict, Nnabi صلى الله عليه وسلم. 60 ḥizb n Lqur'an tehwa-d di nnhar, tehwa-d di ccher, tehwa-d di ɛam? La, 23 sna d Lqur'an ihekwa-d. 23 sna, i netta kur mwa ishekwa-d Jibril, iska-yas-t-id Sidi Ṛebbi lɛalamin, ih, ishekwa-t-id x Nnabi صلى الله عليه وسلم, ḥasab min d as-itewqiɛen i Nnabi, wi t-ɣa yesseqsan, wa yettwijib Nnabi, Sidi Ṛebbi yettjawaben, mara ɣasen ca n lmuckil, itḥella-t-id Sidi Ṛebbi g ujenna, mara ixeṣṣ-iten ca n lḥajet, iqqar-asen ha mamec ɣa teggem, mara ɣasen di lḥerb, ɣasen di ssilm, ɣasen di tudrin, ɣasen di zzawaj, di jamiɛ ccara'iɛ, di lḥayat am tekmer, idebbar-d Sidi Ṛebbi zeg ujenna, ikka ak Nnabi ccɣel-a 23 sna netta ihekwa-d Jibril, alammi itkemmel ddin marra, layat iqqaren ccɣel-a, aqayent di Lqur'an, ḍemnent bi annahu ddin yehwa-d ikmer, ira ɣa yazen-d Ṛebbi iwdan marra, inna-asen aqa ixeṣṣ ad teggem amen ikmer. Fa matalan mara nruḥ ɣer Ramaḍan. Ramaḍan wa d-issehwa Sidi Ṛebbi lɛalamin x imesremen arami kkin 15 sna, d Nnabi itraɣa-yasen-d. 13 sna di Mekka, ɛamayen di Lmadina. Ixenni d-ihwa ɛad Ramaḍan. Tuɣa waǧi bu Ramaḍan di Mekka, umi tuɣa imesremen di Mekka, Nnabi tuɣa wa itẓummi ḥedd, wa ssinen umi qqaren Ramaḍan. Kadalika tẓaǧǧit. Tẓaǧǧit, xemsa-nni n tẓaǧǧit i tuɣa netẓaǧǧa. Netẓaǧǧa ɛad nnhar-a, netẓaǧǧa-tent s xemsa, in ca Llah, netta Sidi Ṛebbi a tent-iqbel, wa tent-id-yefriḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin x Nnabi صلى الله عليه وسلم, arami yuri di lmiɛraj, ssnen-t iwdan umi qqaren lmiɛraj, huwa aray-nni igga Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣer ujenna. Uqbel ad yari, nessen min d as-iweqɛen i Nnabi صلى الله عليه وسلم, ibda itraɣa-yasen iwdan, iqqar-asen: init لا إله إلا الله, init لا إله إلا الله, ha ddfet-ayi xir-awem, ha ddfet-ayi xir-awem. Bdan nihni ḥedd itekkar-it, ḥedd itamar xas, ḥedd itḥejjar-it, armi iruḥ ɣer Ṭṭaif, ɣer ij n umkan di Lḥijaz qqaren-as Ṭṭaif. Iruḥ dinni, uzzren-d xas yat bab n tmurt-nni, wa t-qbilen, umaren-d xas iḥramen, bdan tḥejjaren, treḥmu, idammen tazzren zzay-s. Yas-d ɣas Jibril, inna-s: a weddi, ma xas nbelleɛ idurar-a xina? Inna-s lla. Nnabi صلى الله عليه وسلم inna-s lla, wa xas ntbelleɛ ca. Waxxa Nnabi tuɣa-t iḥzen di tsaɛet-nni, ixeyyeq, walakin inna-s i Jibril: wa xas ntbelleɛ ca, mayemmi qa xseɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin ad jjen yina, ad jjen cwiya n yimesremen ad ɛebden Ṛebbi. Inna-s Jibril, itɛejjeb dayes Jibril, walakin Sidi Ṛebbi ma yejji-t ammu, ma yejji-t amenni mani ma iruḥ tazzren-d xas, lla, inna-s aqa-c umi yat bab n tmurt xeyqen xak, ḍarren-c, adan-c, nḍan-c, ḥejjan-c, ira ɣa yas-d ɣer ujenna. Inna-s arwaḥ aqa-c zzay-k reḥben yat bab ujenna marra. Yuri dinni ɣer ujenna sebɛa ijenwan, manis ma yekka, tareḥben zzay-s, ra d lanbiya, ra d lmalayka. Ixenni xas d-ifarḍ Ṛebbi ṣṣala. Ramaḍan, 15 sna. Ṣṣala, arami d Lisra u Lmiɛraj. Idan, xemsa ṣalawat, amma iqqim lḥejj. Lḥejj, matalan. Fa lḥejj wa d ca ɛawed tani yebda g umezwar. Lla, lḥejj wa yefriḍ Sidi Ṛebbi lḥejj x imesremen, arami ɛla ḥal ljazira lɛarabiya, mani tuɣa Nnabi صلى الله عليه وسلم di tmurt n lḥejj, arami teslem marra ljazira lɛarabiya, marra wi dayes ɛla ḥal yeslem, arami d wuri ibriden daysen l'amn ttam, wa yetqiṭiɛ ḥedd i ḥedd, imesremen wa ten-itikar ḥedd, wa ten-issigwid ḥedd. Arami yewqeɛ l'amn ttam, ixenni d-issenzel Sidi Ṛebbi, inna-asen: iwa aqa Sidi Ṛebbi ifarḍ xawem lḥejj, ixeṣṣ-iken wa taḥem ad tḥejjem, ad taḥem, ljamaɛat, lwufud, tnayen tnayen, 10 10, 100 100, 1000 1000, ad traḥem ad tḥejjem, mayemmi rxu qa abrid nsellek. Cuf Sidi Ṛebbi isakwa ddin, cway, cway, cway. Idan, ccariɛa lislamiyya teqqim ammu thekwa-d, thekwa-d, manis tebda, tebda zi lɛunwan, zi لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ima ǧa bdan imesremen nnhar-a zga ikmer ddin, ca nedwer ɣer lɛunwan ɛawed tani, neqqar-asen i iwdan qa wenni ɣa yinin لا إله إلا الله محمد رسول الله, aqa ad yadef ljennet. Mara nedwer ɣer lɛunwan, min ntegg? Yeɛni nḍaɛ ddin marra. Wa waqila yamni yeḍha بالنسبة i yin yeɣrin ɣaneɣ neccin, d ccabab ɣaneɣ yeǧǧan, d temɣarin, d iryazen, wa ssinen min xsen, ṭṭfen lɛunwan waha, wa fhimen necc min xsen iwdan. Wa ccɣel-a yesseḍhar-aneɣ بأنه amen d awem nniɣ d ibuhariyen. Li'annahu neqqar aqa neccin d imesremen, walakin Walakin wa ntegg ca. Tumma wani ccarayeɛ-nni d-yehwan inna-asen Nnabi صلى الله عليه وسلم lḥadit-nni lmechuṛ, ssnen-t iwdan marra, بأنه qa lislam ɣas xemsa n tɣemmar, xemsa ipilan i x ibna, وهي الشهادة، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، tumma ṣṣala, zzaka, ṣṣawm, lḥejj, xemsa. ومن بعد ذلك umi bdan imesrmen marra teggen lfara'iḍ, kur ijjen iṭṭef lfara'iḍ marra itegg-itent, iggda, wa ǧi itegg waha, u ɛawed ma ǧi igg bac ma tegg wenni. La, itegg itseqsa. Kun nnhar, melmi ma iẓudd ca n ṣṣala, ad iseqsa. Melmi ma iẓum ca n nnhar, ad iseqsa. Melmi ma iḥijj ca n ijjen, itseqsa. Bac ad tessned ila timesrayin wa ǧi igg-itent waha, لأن النبي صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ qa ixeṣṣ tiwecca wa tiri ca n nnhar-a. Nnhar-a qa yeɛdu, tiwecca d jdid. Iwa mara tiwecca d jdid, mamec ɣa negg a t-negg am nnhar-a? Tiwecca ixeṣṣ a ɣari d yiri bla nneɣnit. U ɛemmas a ɣari d-yeɛqeb nnhar-nni. U iju ma ɣa yeswa di lḥayat. Ma ǧa bnadem wa iɛedder lḥayat, ddin-nnes, wa t-ijebba, isiɣi mamec tuɣa itẓaǧǧa umi tuɣa ɣas 10 snin, amenni itẓaǧǧa rux umi ɣas 60, amenni itẓaǧǧa umi ɣas 70, u amenni ittẓumma, amenni iruḥ di ttaṣarrufat, ra g yiḍes-nnes, ra g uɛarruḍ-nnes, ra di lḥayat-nnes, ixeṣṣ a yekk maṛṛatayen, iṭṭes di ddunya, tɣir-as wa tqeṭṭiɛ ammas, ta d ijj n lmuckila tameqqrant ɣa imesrmen. Ixeṣṣ bnadem ad yiri tiwecca rebda aḥsen zi nnhar-a. Ma di ddin, mara sefreɣ ca n wawar nnhar-a, ixeṣṣ ad seggmeɣ tiwecca, mu'akked. Li'annahu d wenni ɣari d rasmal ameqqran. Qa rasmal-nneɣ mara d ṣṣeḥḥet-nneɣ, niɣ d agra-nneɣ, ilaq a s-ten nehnej. Am ṣṣeḥḥet am wagra. Iwdan qqaren-as iwa lḥayat min zi tmetteɛ, mara ɣak ṣṣeḥḥet d wagra, alla mara tessned mliḥ mamec ɣa tessiwred di ddin ak Sidi Ṛebbi lɛalamin, mara d wenni zi dik ɣa ɛemmar lmalayika ṣṣaḥifa. Amma min teccid, min teswid, ṣṣeḥḥa d ixawiḍen marra, ilaq ad qḍan. Ina labud a nejj da, min ɣa nejj da di ddunya a t-nejj, min ɣa nejj g ucar deg uḥfar a t-nejj dinni. Amma min daneɣ ɣa inefɛen, d min ɣa nlmed tiwecca. Bnadem ma ǧa yeɛni di nneqs, iwa, wellah ila Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ ma ǧa bnadem itwara yeɛni zi nneqs ɣar nneqs waha, iwa rmuxt xir-as wa ǧi min da ɣa yegg. Amma ma ǧa bnadem tiwecca ɣas iḍeyyeɛ x nnhar-a, yeɛni nnhar-a aḥsen zi tiwecca, wanita Allah yeḥfeḍ, inɛer-it Sidi Ṛebbi wanita. U men beɛd umi bdan imesrmen teggen lfara'iḍ marra, min dasen-igga Nnabi صلى الله عليه وسلم, iwesseɛ xasen dda'ira ktar, iwesseɛ, yeɛni yasen-d cwat, inna-asen aqa lislam, aqa xemsa iseɣwan i dayes. Tmenya, wa ǧi xemsa, أستغفر الله. Tmenya iseɣwan, tmenya, naɛam. Ini d awem-d-ḥesbeɣ rextu ɛad xemsa. Ini d-neḥseb d abrid, xemsa-nni, وهي الشهادة والصلاة والصوم والحج والزكاة. Tumma yeɛni yasen Nnabi صلى الله عليه وسلم الأمر بالمعروف. Umi qqar الأمر بالمعروف, ixeṣṣ bnadem ad iqqar min zi ɣa niri tiwecca mliḥ ak Sidi Ṛebbi, wa t-tejjiɣ ca ɣari wa. Labud ixeṣṣ ad tinid i yenneɣnit. Labud ad tinid i wa, d wenneɣnit, d mmi-c, d yeǧǧi-c, d xari-c, d ɛenti-c, d wajjar-nnec, labud ixeṣṣ ad ikiri cway, ad nesnaqed cway n lḥerara ɣa k-iǧǧan deg wur, cway n liman, cway n ṣṣedq, cway n laxlaq, cway n ṭṭaɛa, cway n lɛibada. الأمر بالمعروف, wanita inna-as Nnabi صلى الله عليه وسلم wajib, waxxa rxu qa tteggem ṭṭaɛat, hada, maca wa ten-tejjat ca ɣawem waha. Labud ixeṣṣ a ten-tesseɛdum i ḥedd nneḍnit. Li'annahu lislam, tennid ddiɛaya-nnes, wa ɣas bu cnaw Coca-Cola di tilifizyu, ɣas lichar. Niɣ am cnaw ca n lmawad qqiment xṣant di rmaṣawat bdan teggen-asen ddiɛaya di tilifizyu. Xa lislam wa ɣas ɣa yeggen ddiɛaya illa yat bab-nnes. Min zi yeggar di dduwal, yeggar di regnus, min zi tawḍ ɣar iwdan, issawaḍen-t i iwdan ijj i wenneɣnit. Fa necc matalan tarwa-inu, mmi, yeǧǧi, xači, ɛenti, kadalika, min ma ssneɣ, mara Sidi Ṛebbi ikarrem xafi ca n lḥuruf, ixeṣṣ-iyi ad asen-t-iniɣ. Ccɣel-a iweṣṣi-aneɣ Nnabi صلى الله عليه وسلم, iqqar-aneɣ qa dayes cway n tamara, dayes tamara, dayes cway n nnefs, ṛṛuḥ i dayes ittamaran, walakin dayes ijj n ajar d ameqqran, li'annahu inni xawem itarin, qqayen zdat-wem tarin, ssnen mecḥar ɣawem taweḍ lḥarara, mecḥar itxeyyaq bnadem, mecḥar as-d-tarin idammen, xmi ɣa iɛakes ijj nneɣnit, xmi d as ɣa yini ijj netta bnadem ineṣṣeḥ-it, iqqar-as mi t-ɣa inefɛen. Wa as-iqqar bu ca ixeṣṣ rijat ula d ttaman, iqqar-as mi t-ɣa inefɛen, netta itarra-d xas awar ifaɣ. Wa dayes ijj n lɛadab i ṛṛuḥ, wa in kan ljasad wa t-itejju ca, walakin ṛṛuḥ dayes lɛadab, walakin Nnabi صلى الله عليه وسلم igga xas ijj n rijat, ijj n lajr d ameqqran. كذلك النهي عن المنكر. Wis sebɛa. النهي عن المنكر, win ɣa iẓan ca n umesrem igga ifaɣ. Ma t-ijja menni, qa neccin d wenni ɣaneɣ d lmuckil nnhar-a. Li'annahu neqqar-as, neqqar i yeǧǧi wenneɣni ḍebber rasu-c, min d ac-iruḥen. Mayemmi ɣa tekked x yinni, mayemmi asen ɣa tinid ammu, mayemmi ɣa tegged ammu, mayemmi ɣa tegged ammu, ta d lmu'amara, awar-a iqqar-it cciṭan. Netta ɣaneɣ d-itasen, iqqar-aneɣ ruḥ ini-as i flan ad iḥawer x uzeǧǧib-nnes. Qa ddunit tewɛar, qa rmexzen-nni iḥekkem, qa leḥbusat, qa rmexzen-nni igga ccɣel-a, min kur ijj ixeṣṣ ad iẓẓerǧ niɣ ad iqqim, ixeṣṣ ad isu ccrab niɣ ad iqqim, ixeṣṣ ad iẓum, iwaren-a marra s cciṭan i d-tawi-d rɛeskar-nnes, win ɣa yaf ɣas ca n wawar zeg yina, iqqar-as: ruḥ in-as tifrar, ruḥ in-as tiwa, ruḥ in-as tiwa. Aqa win itegg ij n ccariɛa, ij n ccaɛira zi ccaɛair n lislam, ixeṣṣ ad iwdan ad seggmen, ruḥ bac ad qqimen iwdan lebda talfin, lebda muḍrin. A laṭif, a laṭif, أيها المسلمون, ixeṣṣ bnadem wa yesbeddi النهي عن المنكر. Mara yeẓra ca n lmunkar, ixeṣṣ a t-yini. Waxxa timɣarin, waxxa timɣarin, qa tuɣa timɣarin n zzman, wellah a sidi, illa xir zi rebɛaḍ n yeryazen nnhar-a. Tuɣa timɣarin n zzman, xmi ɣa teṭṭef iryazen, tmeddaḥ-it, tṣebban-it, min xef, x ij n ddeǧigit, x ij n icrab xsira, niɣ taɛegguḥt ɣas isca, niɣ yaɛegguḥt issihak wasen, niɣ iḍan warṣuḍen, niɣ yarṣuḍ s ddexxan, niɣ yessid xas rḥram, niɣ igga ca n lmeɛṣiya zi tinni timeqqranin inha Sidi Ṛebbi, niɣ icca ca n lmunkar, niɣ iḍrem ḥedd, niɣ itɛedda ḥedd. Wellah, teṭṭef-it temɣart-nni zi tmijja, tegg-as ij n lɛuquba tameqqrant. Walakin nnhar-a timɣarin, mada biha kis yiri mliḥ wa min ixs yigit. Neccin wa nessiwir x marra, walakin ǧǧant yessi-s n leḥrar, walakin rubbama tiri mɣeffla, rubbama teqqar-as uɣarib urḥeqq, rubbama wa neccin neqqar-as, aqa ma ǧa tufid ca n ccariɛa isfaɣ-itt ca n ijjen di taddart, min ixs yeɛna, waxxa d aryaz-nni, waxxa teggded, wa teggded, aqa mara kim Sidi Ṛebbi, wa teggded. Win i k-id-yeǧǧa Sidi Ṛebbi lɛalamin, nec ad as-jjaǧǧeɣ mani ixs. Min texsem ad as-اليمين القاطع بأنه Sidi Ṛebbi, wa yezmer ḥedd ad iɣleb Sidi Ṛebbi-nni. U ma ǧa yura kca, u ma ǧa yewqeɛ kca, tessned ilaq awenni, yukca-k Sidi Ṛebbi bac a k-zzays ifek, niɣ bac a k-zzays yarni ddaraja. Iwa xzar, mu wa texs tnayna, mu wa texs ad t-nfekk zi cceṛ i teggid d lmaɛaṣi. Naɛam, kur ijj zayneɣ i texs ad nfekk zi cceṛ d lmaɛaṣi, kadalika kur ijj zayneɣ i texs ddaraja tameqqrant ɣa Allah subḥanahu wa taɛala. Wis tmenya, الجهاد في سبيل الله. والجهاد في سبيل الله, win ɣa yesren awar ad as-yini d ameqqran, mi d-aneɣ iqawa, ma iqqar-aneɣ ad ḥat gemgarra ak iwdan, la, ljihad aqa d awar iṣebḥen d ljihad, ṣṣbar d ljihad, ṣṣadaqa d ljihad, liman, ma ǧa bnadem yarni isnaqar-it, issuyar-it ɣa iwdan, d ljihad. كل كلمة طيبة، كل منفعة di ddin, marra min zi yestafad ddin, marra min zi yestafad ddin, deg infa n zzays iwdan, itsemma d ljihad ɣa Sidi Ṛebbi. Waǧi ljihad huwa nksi ssif, ana qa ccɣel ljihad i iryazen d temɣarin. Mani ma ǧǧan di tmurt. Nnabi صلى الله عليه وسلم, umi iwesseɛ ddayra n lislam, igg-it di tmenya iseɣwan, min d asen-inna, inna-as: وقد خاب من لا سهم له. Inna-as u yexṣa win wa ɣa teǧǧi bu tesɣart. Win wa ɣa teǧǧi bu tesɣart, iruḥ. Umi qqaren iruḥ, yeɛni, ma ǧa walu, wa iggi ura d ict zi tmenya-ya, meɛnah waxxa inna awar-nni لا إله إلا الله, wa t-ineffeɛ. فكذلك الحديث النبي صلى الله عليه وسلم, waxxa inna-t deg umezwar, walakin lislam iqqim-d ihekka-d ɛla ḥal rebɛa n lqarn, 25 sana, 23 sana d Lqur'an ihekka-d. Idan lḥadit min yeɛna tuɣa-t d isem n ddin, d isem-nnes, waǧi d ddin ikmer. Idan, wenni ɣa yinin qa nec qqaɣ nec d amesrem waha, min ɣas, ɣas isem n ddin. Amma ddin ikmer, lmuṣiba. Iwa qa ta d ij n lmuckila tameqqrant, ma ǧa bnadem ɣas isem n ddin waha. Mayemmi? Li'annahu mara tennid aya nec tamɣarin di taddart matalan, ad tennid aya ad ṣebben ɣa rruḍ-inu. Anect-a in ca Allah ad ṣebben ɣa rruḍ-inu. Ca rruḍ-nni iqqim wa iṣebben. Ma n lqima n wawar-nni? Qa ixeṣṣ rruḍ-nni ad iṣebben. Mara tennid aya nec ad nḥijj, yalla nḥijj, ya wa truḥed. Idan, ma n lqima n wawar-a? Mara tennid aya a c-ɛarḍeɣ, wa yi-teɛriḍed. Mara tennid aya a xak ṣeddqeɣ, wa xafi tṣeddqed. Min ma tennid uca wa teggid, iqqim wawar-a d lbaṭel waha. Amecna win iqqaren qa nec d amesrem, umbeɛd wa itegg walu. Wa d lɛunwan, waha d l'adresse, lafita, yarfeɛ-itt lmiḍella, bac a zzays yadef ɣa taddart, bac wa kis tmenɣin iwdan, bac wa kis teggen garra, bac wa t-tḥerrim baba-s am neqqan iwdan, bac wa xas itizzer, bac kada ila axirih. Idan, ccɣel ixeṣṣ-aneɣ, mara neqqar awar-a, ixeṣṣ bnadem a t-igg, qa mara wa t-iggi, Lqur'an d-issenzer Sidi Ṛebbi, iqqar-aneɣ: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Yeɛni Ṛebbi ikreh-ik kenniw ij n lkarahiya wa ɣas bu lḥedd, xmi teqqam min wa teggem. Iwa ma ǧa d lmuṣiba qa ta imesremen nnhar-a 90% n iwdan qqaren min wa teggen. Wa lislam ṣaḥiḥ, wa izemmar ad ikmer s ij n wawar waha. Wa izemmar ad yiri nec d amesrem u kakfa. Ɛemmas, labudd ixeṣṣ ad igg min dayes di ccara'iɛ d-ihwan x Sidi Ṛebbi, li'annahu ddin ikmer. وكذلك, waxxa ɣa yiri wa teǧǧid lɛunwan. Waxxa لا إله إلا الله محمد رسول الله hiya d lɛunwan n lislam, walakin ccna-tt wa teǧǧid lɛunwan. Iwa mamec ɣa yegg wenni iqqan لا إله إلا الله, wa itwaɛbid illa Ṛebbi? Meɛnah, yeɛni qa nec ɛebbdeɣ Sidi Ṛebbi. Iwdan marra ɛebbden-t. Aqa ma ǧa wa tɛebbded, mayemmi teqqad لا إله إلا الله? Mamec ga لا إله إلا الله, teqqad-tt cek wa tekkad ɣa ṣṣbeḥ ad tɛebded Ṛebbi, wa teggid lfara'iḍ n Sidi Ṛebbi, tɛeddid x lḥudud-nnes, wa teggid ura d ict n zi tinni iqqan, ta teqqad qa nec d amesrem, wa fhimeɣ i d-tegga. Min d aneɣ ixeṣṣen? Ixeṣṣ-aneɣ ica n lɛuquba tameqqrant ad aneɣ telzem. Kadalika win ɣa yinin محمد رسول الله, qa Muḥemmed issekk-it-id Sidi Ṛebbi. Mayemmi t-id-issekk? Ma issekk i tid bac a t-naddef. Niɣ issekk-anex tid bac a nini yis menni wa, a ntɣennej i waqi imdanen 1000 sana teqqar لا إله إلا الله محمد رسول الله, wa tegg ca min dayes, ad tẓar min d ɣa tawi. Lɛulama qqaren qa bnadem mra wa yeggi min dayes, qa wa tneffeɛ, لأنه maɛlik lislam d awar waha. A nraḥ ɣar urumi, ɣar uday, ɣar ḥedd nneḍni, a s-nini awar-a, wa ca ta tejnet wa, qa lislam d ijj n wawar wa. Ma tɣir ca qa d ca n lfariḍa, niɣ d ca n tamara, niɣ wa dayes walu, ini ijj n wawar wa, ca qa di jnet wa. Yewɛar wawar-a, ṣɛib xaneɣ. Iṣɛib i iwdan marra ɣa ǧǧa leɛqel, mara srin awar-a, ad as-inin ccɣel-a muḥal ma d tidet. Win ɣa yinin لا إله إلا الله محمد رسول الله ijj umar niɣ 1000000 iman di lḥayat-nnes, ad yadef jnet, abadan. Idan, لا إله إلا الله ɣas lḥuquq-nnes, ɣas lfara'iḍ-nnes, labud bnadem ixeṣṣ a hent-igg, imselmen ssnen-tent marra, walakin ugin a hent-ggen. Tɣir-as bnadem ma ǧa yugi a hent-igg, maɛlic. Qa d ijj n lmeɛṣiya, d ijj n lmexziya, qa d ijj n lmuṣiba tameqqrant. لماذا؟ Ma ǧa لا إله إلا الله d lɛunwan n liman. Qa liman-nni ɣas tlata nneṣ, ɣas lɛalamat ɣar liman. Min ɛnant lɛalamat-nni n liman? Dayes aṭas n tmesrayin tɛellqent ɣas ɣar liman, وهي غالبا qqaren-as الأخلاق الإنسانية، bḥal ṣṣidq. Matalan, taras ad yiri iqqar tidet, lwajib. Yac, waxxa inna لا إله إلا الله mara yeqqa ixarriq mamec igga. Kadalik ad yiri lwafa, itkemmar awar-nnes. Kadalik iḥeṭṭ lamana. Kadalik awar mara yewc-it itkemmar xas. Kadalik ma ǧa yemmenɣ ak ca n yijjen. Kadalik ineffeɛ imselmen. Ineffeɛ-iten, ixeṣṣ-asen lmaḥebba, ixeṣṣ-asen ad irin qwan. Amma mara linsan iqqar aqa nec d lmumen, ثم بعد ذلك ntwara mara yessiwer netta itxarreẓ dɣa ixawiḍ. Minzi mara, xuṣuṣan mara yetwara iwdan isseḍḥac-iten ktar. Yazzu dɣa. Timesrayin-a qqaren-tent alikum. Ca bnadem ad ifekkar ak ixef-nnes, mamec. Ma d isiɣ itegg-itent, ma d isbedd, ma wa isbeddi, ma d iɛqeb ɣar deffar, mamec. Min ɣa yegg, kur ijj zayneɣ, maɛlik neccin teǧǧa d lɛuqal, wala ɣas ila ca n mara tfekkar, taḥrez, tafed imselmen as-tinin, ɣas nca neɛqer, niɣ walu, niɣ leɛqer-nsen, tiwyin n trefrus complet, 100 di 100, yeɛni wa s-tejji 5, wala d 6, wala d 7. Kulci tiwi zzwaq n ddunya, yiwi leɛqer 100 di 100. Yeɛni win iṭṭsen ixeṣṣ ad iṭṭes ḥama iruḥ yiḍes-nni marra. Win iḍfan ca n ubrid dayes lefrus ixeṣṣ min dinni d duru ad t-id-yejmeɛ, minzi ma. Win iḍfan ca n ubrid n zzwaq n warruḍ ixeṣṣ mani yuḍen zzwaq-nni ad t-yessiweḍ. Ma win iḍfan tixeyyaḍin, win iḍfan ay ḥaja, min txeṣṣ teɛna, ma ɣa ggin ammu imselmen? Ma ɣa ggin ammu? Ixeṣṣ awar-a, kur ijj zayneɣ ad t-yini, waxxa d tmaziɣt, waxxa yehwen, walakin qa dayes ijj n lɛilaj d ameqqran. Ha Nnabi iqqar-aneɣ win d-iǧǧan rebɛa n tmesrayin itwaḥsab d lmunafiq. Yeɛni wa ɣas bu tesɣart di lislam, walu tamaman, netta i ɣa Sidi Ṛebbi deg ijj n lɛadab d aberkan. Wa ɣas bu ddwa, wa ǧi tid ɣa ifekken. Min ɛnant tina? Iqqar-aneɣ ma ǧa yessiwer yesxarriq. إذا حدث كذب. Iwa tayni. Tayni, walmalayka, cuf, iqqar-ac, والله العظيم، النبي صلى الله عليه وسلم iqqar-aneɣ, bnadem mara yenna-d ca uxarriq, trakkaren zzayes lmalayka kilumitr u neṣṣ. Qqaren-as nihni lmil, ɛad ktar cway zi kilumitr u neṣṣ, trakkaren zzayes. Ma minzi trakkaren? Inna-k teffeɣ-d zzayes ijj n rriḥt, Allah yeḥfeḍ, wa zemma tcemmen lmalayka. Wa zemma ɣa tcemmen. Kilumitr u neṣṣ i xas itbeɛɛad lmalak xmi d-iqqar axarriq. Mac ɣa yiri yeẓra-nni zdat-s, mac ɣa yiri ssjuṛ, mac ɣa yiri idurar itesran, mac ɣa yiri rebḥar, mac ɣa yiri lmexluqat marra. أيها المسلمون، aqa Ṛebbi lɛalamin, wenni wa yessinen ila aq qibal-nneɣ, aq zdat-nneɣ, u izemmar-aneɣ ad aneɣ-ig marra min ixeṣṣ, wanita wa yessin walu. Waxxa ɣa yiri ad ibedd qibal Sidi Ṛebbi am upilar. Twariḍ apilar, wa yarceɛ, wa iteṭṭes, wa itweṭṭi, wa itekka, wa iteffeɣ, wa itiḥ, wa d-itis. Lebda ibedd waha. Ma ǧa bnadem wa yessin ila Ṛebbi ɣa aq qibal-nneɣ, itwara-yaneɣ, izemmar-aneɣ, iɣ ad aneɣ-ig marra min ixeṣṣ, wanita walu lɛibada-nnes wa tneffeɛ. إلا أنه ixeṣṣ bnadem ad yarr lbal. لابد أيها المسلمون. Min texsed ɛni da أيها المسلم العزيز؟ Waxxa ɣa yiri teɣrid min ɣrin jjnun. Waxxa ɣa yiri ɣak lkwarsi d ameqqran, d lḥakem, d lɛalem, d ljahil, d afeǧǧaḥ, d tayaz, d tamɣart, Sidi Ṛebbi فوق الجميع, Ṛebbi أقوى من كل واحد, Ṛebbi yejhed x kull waḥed. Nnabi iqqar-aneɣ rebɛa n ṣṣifat, rebɛa n tmesrayin, win d-iǧǧan-t, walu isbeɛɛed xas lislam. Nnabi صلى الله عليه وسلم, min yeɛna? Awwalan mara yessiwer isxarriq. Win isxarriqen, Allah yeḥfeḍ, ma yemmi Sidi Ṛebbi d as-igga behdra, qaɛ inɛer-it zeg jjenna, iwa itweḍḍa lḥeqq. Itweḍḍa lḥeqq, Sidi Ṛebbi ixeṣṣ lḥeqq ad yiri, u lḥeqq d isem-nnes. Ma ǧa iweḍḍa lḥeqq d lmuṣiba, iḍarra iwdan, it'ada iwdan, itweḍḍar-iten, ṭṭfen ijj n ubrid, mara yesxarreq xasen ad ṭṭfen abrid nneḍnit. Mara ḍeǧǧmen iwdan, axarriq iḍeǧǧem iwdan, ijjen ad itcaɛmu d baṭel, iwa Cku ur ijezza-yaneɣ ad yigg ila netta ɣa yirin meḍlum, as-d-nas uca, ad t-nesbedd x iḍarren, niɣ x uzeǧǧif uca, ad as-nḍar ṣṣeḥḥet-nnes, niɣ d reɛmara-nnes, niɣ d tarwa-nnes, niɣ d agra-nnes, ad t-nebda. Ad iqber, ur d ijezza-yaneɣ wa iqebber. Iwa mamec ɣa negg ad nesxarreq? Mamec ɣa negg, iwdan, tɣir-asen qa iwdan can mara ixarriqen tfekkan, stenjamen, mara ifekk ijj di tsaɛet, tsaɛet nneɣ nac ifḍeḥ. Ad fḍiḥ din din uxarriq. Uca sbedd-it wa ǧǧi mayemmi ɣa nani ɛad ɣa zzat, qaɛ nican. Kadalika, ṣṣifa, ṭṭbiɛa, yeɛni, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, timesrayin daneɣ iqqar rebɛa-nni, wis tnayen, inna-c mara iɛahed, ikca ca n wawar, iɣeddar. Umi qqaren iɣeddar, itfayar. Wa itkemmir. Ar ɣedran qqan-t i bnadem ittir xak ad as-tgid ca n lḥajet, fa ida bih txens das. Amcik truḥ ad teqqimed x rekwasi, traq, ca tewḍid di temwaḍt. Mac iɣdar-ic rekwasi-nni, waxxa d rqecɛet. Kadalika truḥed ad tenḍaḍar g ij n ddarject, texwa ddarject-nni, traq tusid x uɣembub. Truḥed ad teffɣed zi hewwaṭ, tenḍaḍar di barra, traq tenḍaḍ deg wanu. Fa lɣedran iwɛar, wa itessnen lqanun-nnes d wenni itcemten. Wenni umi yewqeɛ lɣedran. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-aneɣ ɣundi teǧǧa ṣṣifa-ya. Iɣeddar iwdan lɛahd wa t-itkemmir, walu ini la ilaha illa Muḥemmed rasulullah, niɣ di ttesbiḥ, niɣ deg yiri, niɣ as-tijmuɛ yij n ssid, niɣ as a weddi qa neccin waxxa xmi ntiri ak beɛḍna beɛḍ, ad twarid bnadem inɛer cciṭan, Allah inɛer cciṭan, maca xmi ɣa niri weḥd-neɣ ntiri d imeddukar-nnes, d imeddukar n cciṭan. Nniɣ-as qa necc kecc d amesrem, ggdeɣ zzay-k. Maɣa? Nniɣ-as iwa twariɣ ttesbiḥ deg yiri, twariɣ traḥed ɣar ccix rextu, ad teggid lɛimara, ad teggid, ad teqqimed, ad tdekkared Sidi Ṛebbi, xmi d-ɣa teffɣed di ssuq, wa d ak-timneɣ, wa d ak-tiqqiɣ. Mayemmi? Li'annahu ggdeɣ lɣedra-nni, ggdeɣ ṣṣifa-nni, li'annahu imesremen nhar ax zaman yewḍen. Wis tlata, ma ǧǧa ikci-d ca n lḥajet, tejjid ɣas ca n lamana, ad t-ibetter, ad t-yaca, ad t-iksi, a xas ijjaǧ, ad t-yenkar. Waxxa d awar wa. Ɣa d ij n wawar. Nara ma negg-it tameqqrant, ad t-nessemɣar, ad t-negg d tafunast, niɣ ad t-negg d melyun, niɣ d melyar, niɣ d ca nneḍnit. Wa ǧǧi mani ɣa naḥqar tamaman lamana min texs ad tiri. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-aneɣ bnadem mara inna-k ij n wawar, inna-k Allah yehdik, jjit ɣak, itwaḥsab d lamana. Mara tessufɣeḍ, munafiq. Dayk ṣṣifa min ṣifat lmunafiqin. Annect dayk ɣa tekk twaḥsab d lmunafiq. Iwa mac iga lmunafiq bnadem isbaḥ xas liman. Sidi Ṛebbi itɛedda fi ij n lɛadab d ameqqran. Wis ṛebɛa, mara imenɣa ak iwdan, wa t-id-tejjid amenɣi waha. Lla itarra-t d garra. Itarra-t d garra, itaḥ iḍebbar-d min ɣas d ssilaḥ. Ma ǧǧa wa ɣas ṭiyyarat iḍebbar daysent, ma wa ɣas debbabat iḍebbar daysent, ad t-yessiweḍ ɣar lmeḥkama, lmeḥkama qa tessnem min teɛna nnit, tessnem wid-inni, tessnem min ɛnan yinni din iḥekmen, d yinni iddafaɛen x yiwdan, tessnem ila tadfent dinni lefrus, uca iḍeyyaɛ dinni, min din iḍeyyaɛen, iḍeyyaɛ dinni lɛaqida. Iḍeyyaɛ dinni ccaraf, itmetta din liman, itmetta din laxlaq, itmetta din rxyar, itmetta din, itɣima dinni, Allah yeḥfeḍ, ɣar cciṭan, iceṭṭeḥ, itgura, itgura. Ineggez din, netta d tarwa-nnes ceṭṭḥen, iqqar-as, wa d ayi-ǧǧen iqqa ij n wawar nican. Danita ɣa ṣḥab, ɣa inna umi kciɣ tamja-inu, ɣa inna umi kciɣ zzamar-inu. Zemmar a lmuḥami, zemmar a ccahed, zemmar a lqaḍi, zemmar a ccawec, zemmar a win itfarrujen, zemmar di zzamar n cciṭan, zemm, zemm, hayya hadak uca tnin tat. Mayemmi, ij umenɣi d ameẓyan jar-aneɣ, wa t-nejji, imesremen ɛawed tani, farrḍen dayneɣ, semḥen dayneɣ. Jjin-aneɣ, necca ij wenneḍnit, wa d-ikka yiǧǧen ad aneɣ-ifekk. Bel ur iǧǧen wa iṣbir. Bel iǧǧen wa aneɣ-d-yuri, ur as licara, ur as iḍewḍan, ur as tiṭṭawin, wa d aneɣ-nni nḥawret. Neccin ɛawed tani nessemɣar-it, id ur wa as-itqarri uḥeccem, wa d as-itqarri l'amr bil meɛruf, wala d nnehyi ɛan lmunkar, ula d asigged, ula d arja, ula d lefrus, walu, la, walu, ixeṣṣ-iyi ad fḍiɣ akk wa. Tina, Allah yeḥfeḍ, lɛamal n lmunafiqin. Aqc mani ǧǧa imesrem. والحديث من أصح الأحاديث، iwda yarwa-t Lbuxari. فأيها المسلمون الأعزاء، ma ǧǧa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna-aneɣ awar-a, iwaren-a tina, qa rebɛa, mac twaḥsabent di ddunya, twaḥsabent zi laxlaq n lislam. Twaḥsabent zi laxlaq n lislam. Iden, ma ǧǧa rebɛa-ya zi laxlaq n lislam, iden laxlaq d rrukn, d taɣmaḍt, d apilar ameqqran zi lislam. Mayemmi, wenni t ɣa yekksen, ha qa yehdem lislam-nnes. Mara tekkes taɣmaḍt n laxlaq, ṣṣifat-nni d-yeḥseb Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, rrint bnadem wa ǧǧi d amesrem. Iden laxlaq rukn min arkan lislam. Labud ixeṣṣ xas iḥafeḍ linsan. Ad yiri ɣas laxlaq d lemliḥ, niɣ wa ɣas bu liman, wa ɣas bu lɛamal, wa ɣas bu lɛaql. Iwa tqebred, wi ɣa iqebren ad as-nini cek walu ɣak liman, walu ɣak lɛamal, walu ɣak lɛaql. Ṭabɛan ura d ij umesrem wa iqebber ad as-nini yammu. Iden ma ǧǧa dayes ṣṣifat-a, aqa-y amenni yeǧǧa. Amenni yeǧǧa, tenni d lmuckila ɣas yeǧǧan. Ifhem d wenni, wa yefhim aqa d wenni. Mant lḥel, mant ddwa? Ddwa huwa bnadem ad yesbedd. Maca Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam itweṣṣa-yaneɣ, iqqar-aneɣ maǧǧa tsemḥed di min teggid d aɛeffan, ad ak-ismeḥ Sidi Ṛebbi di min iǧǧan ɣar zzat marra, la, di min iɛdun, astaɣfirullah, di min iɛdun marra, maǧǧa tsemḥed nhar ad tbeddred. Amma maǧǧa wa tesmiḥed, wa ad ak-iteskin bu tfawt di ɣar zzat, min teggid marra, a xak t-isejjel. Wa ɣa iqebren deg, qa wa d ijj n ttehdid, iqqar-it Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tumma fi nefs lweqt, beɛda min yeɛna, tsemma d ijj n tterɣib, itḥeccem-aneɣ, isseḍmaɛ-aneɣ, iɣekwa-yaneɣ, iqqar-aneɣ a raḥet-iw, qa maǧǧa tubem, tsemḥem di min teggim marra, min iǧǧan ɣar zzat ad awen-t-yeɛder, min iǧǧan ɣar deffar ad awen-t-yesmeḥ. الحسنة بعشر أمثالها, iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit lqudsi n Sidi Ṛebbi, inna-asen i yiwdan, qa lḥasana ɣa teggem, ticxum ɣas 10 mara tekksem cceṛ. 10. U bel mara tubem aṭas, aqa kenniw nican ma ixeṣṣ nec, ticxum ura 700. Issya, icten s yicten, semḥeɣ, aɛfu. Iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. أيها المسلمون، الله يهديكم، wa nǧa ca n lɛib zeggina, mada bih a t-ikkes, li'annahu wa nzemmar a xas neḥseb liman maǧǧa days ṭṭbiɛet-nni. Wa lmu'min, win iǧǧan d lmu'min, labudd, maǧǧa s tidet d amesrem ɣas lɣarad di Sidi Ṛebbi, itfekkar days waxxa ijj umwaḍ iɛam, labudd ixeṣṣ ad ig lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Wa izemmar ad iqqim wa t-itegg. Kulla yawm ixeṣṣ ad ig lwajibat n Sidi Ṛebbi. Maqar nhar-nni daneɣ iticc, u dax ɣa iwcen. Taruḥi-nnes u d ɣa yessenqan tfukt, u daneɣ ɣa iwcen tiwecca. Mu ɣa nesseqsa awca daneɣ iwcen tiwecca, ula d ijjen. Idan madam akdak, fa ixeṣṣ-aneɣ Sidi Ṛebbi a t-neɛbed. Mac t-ɣa neɛbed? S rxaḍar n rexwaḍar. Ad neɛbed neccin nfarḥ, ad aḥeɣ ɣar ṣṣala-inu nec-farḥeɣ, ad ẓummeɣ Ramaḍan nec-farḥeɣ, ad ḥijjeɣ s lefraḥt, ad zekkiɣ s ijj n lefraḥt tameqqrant. Marra min day ad ṣbaɣ, s ijj n bra nnan ṣbar, ad ṣbaɣ, yewqeɛ ay muckil di ddunya, mayemmi mxelleṣ i ǧǧiɣ. ولهذا Sidi Ṛebbi lmunafiqin ibhedr-iten, ifḍeḥ-iten di Lqur'an marra, ifḍeḥ-iten ɣar daxel, deg uɛeddis-nsen, min ɣar-sen, wa ten-nnin qaɛ s yirs-nsen, maca ifḍeḥ-iten, ifḍeḥ-asen aɛeddis. Dewren xza, lmunafiqin xmi ɣa kkan ad ẓẓaǧǧen. Matalan, kkan axun, wi ten-yeẓrin axun? Yeẓri-ten Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Xmi ɣa raḥen ad wcen ayenni n zzaka, ḥesben-t d mulṭa, ḥesben-t d ijj n ɣarama, ḥesben-t d abruṣi, tagi mǧi ufin ira qa wa ticc, mǧi ufin ira qa wa tzekki, la lflus-nnes, la lxuḍart-nnes, la lḥubub, la ura d ijj n ḥajet, wa iticc i ḥedd manect ma ɣa days ad kceɣ, qa d wa d awar-nsen. Xza, iqqar-asen: ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء، عليهم دائرة السوء. Wa suf Sidi Ṛebbi lɛalamin ifḍeḥ-iten zeg ujenna. Mayemmi? Aqc. Inna-as aqa ḥesben ṣṣadaqat n Sidi Ṛebbi zi ten-yuma, ḥesben-t d mulṭa. Kadalika iwdan nhar-a, mara tuḥ-ten id as-awd zzaka, yiǧǧen zi tarbiḥt-nni iǧǧan, qa wa d-rrin lexbar i ccɣel-a, mac ini mana zzaka, nec ma txeddasɣ ḍḍara'ib, nec nhar-a qa jayez dayi, nec cḥal txeddasɣ mulṭa, cḥal txeddasɣ ḍḍara'ib, cḥal yebda deg ccreɛ, Sidi Ṛebbi wa d as-iticc illa min iceṭṭen d min izayden, niɣ ca uma maǧǧa tɛecceq-as-d x ca n yijjen, ad as-ig ijjen rriɣalu, u ca t-yeḥseb d wass d ṣṣadaqa, ura la. مصيبة كبرى أيها المسلمون. أما المسلمون الحقيقيون، المسلمون الصادقون، xmi ɣa kkan ɣar nnafaqa, nɛam a sidi, mamec ɣas traḥen? Traḥen ɣar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qqaren-as: يا رسول الله، ksi min xaneɣ ifarḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa jjan-aɣ min texsed. Ksi min texsed zeg wagra-nneɣ, jjan-aɣ min texsed. Subḥan Allah, irxan n lmuminin, irxan n liman, din umi yessewjed Sidi Ṛebbi min yexs. Amma inneḍnit aqa tesram mamec teggen di nnafaqa, mamec teggen di ṣṣala, mamec teggen di lɛibadat nneḍni marra, u tessnen-ten, iwdan ssnen, ijj unneɣni ssnen, ila wa zeɛmen, tares d mmi-s di taddart, d uma-s, d baba-s, d ɛenti-s, d xači-s, d yeǧǧi-s, wellah ma tzeɛm ad as-tini a yeǧǧi qa ccɣel-a tegged ḥram. Niɣ a mmi qa ccɣel-a tegged d lɛib. Niɣ a mmi qa cek d lɛebd, tiwecca daneɣ ismun Sidi Ṛebbi deg ijj n umcan, ad tafed cek wa kin ɣ tirid. Cek aqc deg ijj n umcan, cin aqaneɣ deg unneḍnit. A wlidi ḥawer. A wlidi qa amerqi di jjennet, ɣar Sidi Ṛebbi di jjennet, niɣ mani nneḍnit, Allah yeḥfeḍ, di dadda tuɣirin. Dadda tuɣirin, aqa tessnem min teɛna. Kadalika iruḥ ɣas ijj n uṣaḥabi. Cuf, naqar-d iwar n ṣṣaḥaba teɛjibna-yi, li'annahu daysen ijj n lbaraka tameqqrant. Iruḥ ɣas ijj n uṣaḥabi ɣar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qqaren-as Saɛd ben Muɛaḍ رضي الله عنه, deg ijj n lmeɛraka, qqaren-as lmeɛraka-nni tamezwart g lmuslimin ak lmucrikin, qqaren-as Badr. Iruḥ ɣas inna-as: يا رسول الله، ksi min texsed zeg wagra-nneɣ, wcan-aɣ min texsed. Neccin min ɣa teksid cek, d wenni xaneɣ iɛizzen, wa ǧi min daneɣ ɣa tejjed. لا إله إلا الله. La ilaha illa Llah. Neccin wa nekkar illa imesremen mujud, ura d marka-yaɣ, marka-yaɣ am Sɛed ben Muɛad mujud, ad qqimen mujud ar yawm lqiyama. Walakin nexs wa ǧi ijj-nni ɣa iggen waha, niɣ ijj di Lḥusima, ijj di Fas, ijj di Ṭanja, ijj di Marrakec, xemsa da 10 diha, xsen marra imesremen, marra, marra. Qa ljenna ɣa teksi aṭṭas, qa ɣa tiru-nnes anect n ujenna n tmurt. Ljenna qa igg-itt Sidi Ṛebbi i mi zi tt ɣa iɛemmar. Qa walu a tt-iɛemmar s ijj n lxelq, ad ixleq netta nnit. Amma lɛibad ugin, ugin, iqqim lislam rextu ɣa rebɛaḍ n yiwdan waha, neccin nexs marra. Mayemmi? Bac ad tafed ccer xas neqḍa, qa ma ǧa wa nemɛiwin, wa xas netqeṭṭi, qa rextu iɣelleb xaneɣ, iɣelleb xaneɣ. Iɣelleb xaneɣ umcum n ccer. Fa rebɛaḍ n yiwdan di lweqt-a, lmunafiqun, Allah yeḥfeḍna wa iyyakum. Inni wa iqebblen ddin, inni wa t-iḥemmlen, tiyyar-asen ddin-a. Ad asen-tidar ddin, u kayri yezri wur-nsen, ad waɣen, ad zeryen, ad asen-zzizwen incicen, qqaren-ac ma d ddin i zi ɣa netqeddem, ma d ddin i d aneɣ iɛedren, neccin ma neggen fas ddin, ma ḥedd ddin, arami d uren teggen garra kid bab-nnes d lbaṛud, nican tazunt, neqqen-ten, ɣersen-asen. Qqaren-asen ya weddi, qa neccin neɛqeb ɣa Sidi Ṛebbi, nnan-as wellah ma d yiri, ɣa ma yiri illa ccahawat d lmaɛaṣi, d min nexs neccin, d ccer di hmut. Ya weddi, yegged Sidi Ṛebbi illa walu. Arami d uren xsen wa tesrin ura i ladan. Xsen wa tesrin i lefqih itedden tamamen. Xmi d as-tesran tekkar daysen ddexxan. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-aneɣ waxxa ggin ixef-nsen ttẓaǧǧan, maca mani ten ɣa tɛeqrem, ad ten-tɛeqrem di ṣalat lɛica, ṣalat ṣṣubḥ, wa d asen-teɛjib ad asen ɣa lmesjid tamamen. Xsen wa teggen ljamaɛa k imesremen. Kadalik xsen wa tqerriben ɣa imesremen, ijj ɣa wenɣen. Xsen wa tirin zeg imesremen. Waxxa yus-d igga ssarbis, traq, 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 ca ad iffeɣ. Cuf, Lqur'an iqqar-as: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Iweṣṣef-iten Sidi Ṛebbi, subḥan Llah lɛaḍim, axmi iksid ṣṣura-nsen, zeg wur-nsen, d lḥaraka-nsen, d yirem-nsen, iweṣṣef-iten, iban uqayen mujud. Amma di lweqt-a, nhar-a d jdid, fa inna lmunafiqin di lɛaṣr lḥadit sɣuyyun s jjehd nhar-a, urin tibratin s macina di xinsiyat ɣa lmexzen, tedɛan lmu'eddinin, inni teddnen di rbuq s ǧiret, ɣa ṣṣbeḥ teddnen, yura utarras zi lmuteqqafin, ijmeɛ inna yeɣrin, inna-sen awaḥet, tarmat kis netta, ila qa lmu'eddin-a iḥseb-it netta d ṣṣaɛiqa. Umi qqaren ṣṣaɛiqa? Qqaren-t i wassam, ajjaj-nni iheddmen tudrin. Subḥan Llah. Idur wawar n Sidi Ṛebbi, idur ladan d ṣṣaɛiqa. Mana yirfan, u wa d amesrem, u itẓaǧǧa, itegg ixef-nnes itẓaǧǧa, u itegg ixef-nnes zeg imesremen, u itegg ixef-nnes iddafaɛ ura x lislam. Netta iheddem-it s snan ifassen, am nwa yuci. Ma ɣa xmi itedden lefqih ɣa ṣṣbeḥ. Wa ǧǧit ɣa umer xba ila yeɛni dayes ijj n wawar di ladan-nni n ṣṣbeḥ. Min dayes yeɛni? Igga dayes الصلاة خير من النوم. Iwa wenni xak d-isqaquben, wenni xak d-itraɣan. Min ixs ad yini? Iqqar-ac a weddi qa nec xseɣ wa teṭṭsed ca ɣa tsaɛet-a. Cek qa teṭṭsed, nec xseɣ ad tfaqed. Nec i c-ixelqen, nec i k-yukcin marra min ɣak. Ura d taddart-nni di tzedɣed, ura d arruḍ-nni ɣak, ura d arrezq-nni ɣak, ura d min dayk irezqen marra, nec i d ak-yukcin kulci, xseɣ ad tekkad. Cek teqqad-as a weddi qa ladan d ṣṣaɛiqa ɣa refjay, xseɣ wa itedden lmu'eddin di rbuq, qa yesnexraɛ-aneɣ, qa yesnexraɛ iḥenjan, itawt can deg ixawiḍen, can deg nhad, qa wa ǧi yamni. Mayemmi? Cciṭan ixs yeɛban, ini-as x ijj iman. Mayemmi? Li'anna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-aneɣ qa cciṭan, xmi ɣa teṭṭsed di tasut-nnec, a ɣak d-yas, itegg-ak tlata iceddan x barquǧǧa. X uzeǧǧif, dinni x barquǧǧa, lqafa. Itcedda s tlata iceddan i bnadem. Mayemmi? Iqqar-as ṭṭes, ǧiret tazirat, ma ɛlik walu. I mamec ɣa yegg bnadem bac ad ifsi iceddan-a? Iqqar-aneɣ ma ǧa yekkar, ifaq, ifsi ijjen. Ma ǧa yegga ruḍu, ifsi wenniḍen. Ma ǧa yeẓẓuǧ, ifsi wis tlata, itɣellab x cciṭan, iteffu-t-id ɣa can nnefs, iteffu-t-id d amezdag, iteffu-t-id d mhenni, lḥadit-a yerwa-t Lbuxari. Wa d ca men ɛindi, wellah ila tlata iceddan i d as-itegg. Ca iceddan-nni nexs ad ten-nẓar, wa ssineɣ mara nexs ad ten-nẓar, ma qa Nnabi iqqar-it am wanect-nni, qa numen zi lɣayb. U numen ila ccɣel-a d tidet, wa huwa waqiɛ. Jarrbet xmi ɣa tenhezzem, xmi ɣa tawet tsaɛet, ad tafed xs ad tɛanid minut, 2 minut tɣellit. 5 minut, wa d acu i teggen ccɣel-nni? Min ɣa teqḍid di 5 minut? Wa teqḍid di 5 n tsaɛatin, wa tejjiwen di 5 n tsaɛatin, ad tejjiwen di 5 minut, di tminut, di ca wa yeǧǧi. Iwa iqced wenni d aceddi-nni, iwɛar i ufsay, maca mara tenhezzed, ad tefsid. Kadalik ruḍu, aman isemmaḍen ma tegdammu, iwa itbuẓẓur d ass-a ɣad sayt weḍḍar, yemken ad iṭṭes ibedd, yemken ad issuḍes yeqqim, yemken ad issuḍes ura yeggwa, ad issuḍes. Mayemmi? Li'annahu ma ǧa yufa xas abrid, as-yegg amenni. Amma ɛawed tani ɣa tẓaǧǧit, itraḥ agaz, qa Yewjed, yewjed. Igga ijj n wejad tameqqrant. Iwa neccin da ɣa iɣreb ijjen wa t-ntwiri, wellah ya weddi. Bnadem n twarat ɣas rɛenga nict ntḥezzem-as, wa ɛessa d ijjen wa t-ntwiri, Sidi Ṛebbi inna ɣar ad t-nhezzem, ad iraḥ, ɣar xas tedɛam ad yawer, ɣar ad ay-tidɛam, xas qḍiɣ. Kifac, kifac? أيها المسلمون الأعزاء، inni iḥessben l'adan s ṭṭariqa-ya, iwḍa Ṛebbi Lqur'an iqqa xasen ijj n l'aya. L'aya-nni, mara ɣriɣ-tt xawem, ad ay-tinim iwḍa Ṛebbi d tidet nican. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Zzumer. Di surat Zzumer i d-teǧǧa l'aya-ya. Cuf, Lqur'an iqqar-aneɣ, mara bnadem t-idɛa d Sidi Ṛebbi lɛalamin, mamec ad ixeyyeq. Mara t-idɛa d ḥedd nneɣni, mamec ad ifaḥ. Iwdan-a ma ǧǧan mewjud, d iɛurric iwdan-a. Tafet iḍḥa cari mejjan, mara t-idɛa d fran, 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 fran. Mara t-idɛa d uran, ccḍeḥ, tilivizyun, ṛṛadyu, isiwer di lɛalam, mac texs tekkes ɣa Sidi Ṛebbi wa. Ɣa wid as-t-id-tada, ḥcuma. Ḥram xawem a lmuteqqafun, ayen itɣiman ḍeyyaɛen lfara'iḍ n Sidi Ṛebbi lɛalamin di ccawariɛ d lqhawi. Wellah ila ḥram xawem. Ina, أيها المسلمون, necc qqaɣ i yinni da yettsran, qqaɣ-asen ina itwaran s ṭṭariqa-ya yammu, mani d asen ɣa newjed, asen newjed di tudrin. Ad asen newjed di tudrin, wa ǧǧiɣ a tawejjat ḍidd-nsen. La, tawejjat لصالحهم, tawejjat i nnfeɛ-nsen nitni. Win ɣa ǧǧa d uma-s, d xari-s, d ɛzizi-s, d mmi-s, d ɛemmi-s, d ɛenti-s, ad as-yewjed xmi dɣi agwaḥ as-yini ggad ur nici ɣerqen. Ayyaw, awa ǧǧiɣ as-riɣ g wawar-a-nni, wellah ila d tidet billah, wa ǧǧa ya wara qqaɣ-ten c jdid, wara ssen timesremen. Li'anna tabiɛt ixeṣṣ-iten. Wenni ten-yessuḍsen, wenni ten-yessfaqan, wenni ten asen-yefcin marra min ɣasen d nniɛam, wenni d asen-yessihaḍen arruḍ-nsen, arruḍ qa meǧǧi wa d aneɣ-issa Sidi Ṛebbi billah, mac ṣṣani had wijjen-nni tihaḍ ula d ikettan-nni. Xeyyeḍ ɣa uxeyyeḍ, ɛder taxeyyaḍt mseqqem, metten arruḍ, ca d azdad, ca igḍa, ca d aquḍaḍ, ca d azira, metten min texs deg-it, wellah mara wa c-issa Sidi Ṛebbi ɣa bnadem ɣa mi feḍḥen di ɛayan di zznaqi. Walakin iwdan, ugin ad fekkaren ila Sidi Ṛebbi ɣas nniɛam timeqqranin, netta l'umma-ya iwaɛed-it bi'annahu wa t-itɛeddib s min zi iɛeddeb inneḍnit, walakin neccin nufa ya ṛṛay-nneɣ, qa nteg mamec nexs. أيها المسلمون، الله يهديكم, win ɣa ǧǧa ca n yijjen zi marka-ya, d ayaz niɣ d tamɣart, a kis issiwer, qa days ijjen l'ajr عند الله سبحانه وتعالى, mani t-ittsejjel, mant tawriqt di t-ittsejjel, mant lpaj, mant ṣṣaḥifa, di ṣaḥifat ljihad. Nican. Am wenni iksin ssilaḥ, yuyor, ibda iɛezzu mani ǧǧa yinni icahen Sidi Ṛebbi lɛalamin, a ten-iḥareb, a ten-iḥareb. Idan, ad neɛqeb awar-nni, لا إله إلا الله محمد رسول الله, qqan yina, yeɛni, cciṭan izewwar-asen lmeɛna, icḍeḥ-asen g mejjan. Iwa sidi, inna-asen qa ma ɛlikumc. Wa xuṣuṣan inni yeɣrin. Inni yeɣrin qqan-t i yiwdan, qqan-as, qa win ɣa yinin qa ufiɣ di lkitab, qa win ɣa yinin لا إله إلا الله ijj umara, aqa kfas. Mi wa tejbid zi lkitab-nni. Ad tejbid l'aḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, ca n l'aḥadit. Ɛennin i yiwdan lḥamas, ɛennin i yiwdan liman, ɛennin-asen ljehd, ɛennin-asen ad kemmren liman-nsen, ɛennin-asen ad uɛren, ad beɛden i lmaɛaṣi, d asen-yeǧǧan, d asen-lqewwa ccexṣiyya. Mi d asen-tejbed ɣar awar-a, awar-a, a sidi lefqih, a sidi lɛalem, a sidi wenni yezzenzen laxira s ddunya. Ma imi d asen-d ɣa tejbed i wara i yiwdan. Cik nɛam a sidi, wenni yeɣrin, jbed-asen-d l'aḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, iqqar-asen: لا يدخل الجنة قتات. Umi qqaren wa itidef bu jjnet acekkam. Abiyyaɛ, lḥadit yerwa-t Lbuxari, lḥadit ṣaḥiḥ, win ixsen a xas yarzu, qad